Ya ndithu zipwirikiti zayamba zipwirikiti monga mmene timanenera muja kuti yayi madera mwinamu mukupezeka zinthu zodabwitsa nde wanthu ndithu by the way I think ayambano kusapota maganizo aja oti ayi ziwotchedwe. Yes, kuwotchedwa ako ndezi kofunika kwambiri nangasipa sakhayijika iko etu ndi yayi ndimene kumene kuzilili ndithu anthu akuti ayi ziwotchedwe komanso mipungwepungwe madera ena ndi ena ndithu ilipo kamba ka kupezeka kwa zinthu zina zimene zikuoneka ngati kuti zinthuzo ndi zovotedwa kale. Ngakhale kuti pali chitsimikizo kuti ayi pali kale inki patani mabe ife tikufuna makamaka ajambule mekamaka chifukwa kuti kunabwera at times kumeneko kuti ajambule ndeka yazikutani kumeneko ndi tikupaseni bwinobwino maripoti otsindikizika bwinobwino kuti chikuchitika ndi chani chifukwa tikufuna tuone mapepala amene wowo kuti padindidwe chani nanga pandani. Pameza chifika kuno kumpata naika kuno kumpata kapezeka maoje mafuta chakwera kuti mafuta chakwera tumene kuchita kuno kumpata kapezeka kuti mafuta achakwera apezeka mabodi pepa ina kuti ngabwe ngabojeni pa foti achakwera ndesiti mfa kuti zenda mutali kuti mafuta apitilira kapenayi mezi kuchitikira kunoko tikati zinthu sizikutheka zikoli tizikakhala zitheka izi afuna kupedzenda basa zingwamwe khale ndeti ukutsani kuti kumphatha kublantaya kumene sachitika zimene zizi apezeka mafota chakwera ochongachonga mabawo limodzi apezeka ochongachonga yesika kuti makheza oni mwana weze khaja ani mpaka na haya sana sawa pepe mene zikhaja naona zikhaja ziko mene mpaka ufuna kubera mafoti
tivotanso ndi nyimbo yake kuno kumpata kumachinjiri boma la Blantyre ndi kumene kwasokonekera mavoti awa, ndipo osavoteratu kwabwera wa Times amene afuna kujambula, ndiye kungofika wa Times zinzasokonekeratu kwambiri chifukwa afuna kuti anthu avoteso. Etu ndimene zili kuno kumpata kumachinjiri ndithu.